Ӕнӕнхъӕлӕджы цау ӕрцыд Хъӕдгӕроны. Дыууӕ хӕдзары арты уацары бахаудысты. Адӕмӕй хъыгдард ничи баййӕфта, фӕлӕ бӕстыхӕйттӕ тынг басыгъдысты. Ардасенты бинонтӕ иу уысмӕ ӕнӕхӕдзарӕй аззадысты. Зӕрдӕхӕлар ӕмӕ цардуарзӕг адӕм ныр цы фӕуой, дзырддаг фарста у. Не сфӕлдыстадон къорд дӕр сын ӕркаст сӕ уавӕрмӕ. Мӕгуырыл дур хӕрдмӕ тулы. Уыцы ӕмбисонд нӕ хистӕртӕй баззад. Хъыгагӕн, абон нӕ равдысты цы бинонты тыххӕй рацӕудзӕн кой, уыдон ацы ӕмбисонды мидис сӕуӕлӕ бавзӕрстой. Ардасенты дыууӕ ӕфсымӕры куыд лымӕн сты, уый ӕнӕхъӕн Хъӕдгӕрон дӕр зыдта. Сӕ хӕдзӕрттӕ дӕр фӕрсӕй-фӕрстӕм ӕмӕ дзӕгъӕлы не рцыдысты. Фӕлӕ дыууынӕстӕм мартъийы бинонты цард йӕ сабыр цыд фӕивта. Ӕфсымӕрты иу хӕдзар ӕнӕнхъӕлӕджы ссыгъд. Цӕхӕрадон уыдыстӕм, иумӕ уыдтам, мах ӕй федтам. Ныттахтыстӕм сӕм судзут, зӕгъгӕ, уыдон ӕй зонгӕ дӕр нӕ кодтой. О, ӕмӕ уӕд батагъд сӕ лӕгдӕрттӕй уыди. Мӕ ницы светтӕ, дам, сты, загътой. Ардасенты Русланы хӕдзары сӕр куы ссыгъд, уӕд йӕ бинойнаг Иннӕ сӕ кӕстӕр сывӕллонимӕ Дзӕуджыхъӕуы рынчындоны уыд. Сылгоймагмӕ бадзырдтой йӕ сыхӕгтӕ. Хӕдзар ахӕм уавӕры баййафдзӕн, уый ӕнхъӕл йӕхӕдӕг дӕр нӕ уыд. Зынгсирвӕзт райдыдта ацы хӕдзары ӕмӕ цыбыр рӕстӕгмӕ апырх дыууӕ сыхагыл дӕр. Цы расайдта зынгсирвӕзтмӕ, уый сбӕрӕг кӕндзӕн сӕрмагонд къамис. Ныр та уал Ардасенты дыууӕ хӕдзары цӕрджытӕ ӕндӕр хъуыддӕгтыл мӕт кӕнынц. Русланы хӕдзары ис дыууӕ сывӕллоны, йе фсымӕр Тамерланӕн ӕртӕ. Уыцы бон сӕ амондӕн сывӕллӕттӕ иууылдӕр уыдысты уынджы. Ныййарджытӕн хъӕбулты ӕнӕниздзинадӕй ахсджиагдӕр ницы у. Уымӕн арт хӕдзӕртты сӕртӕ йӕ уацары куы акодта, уӕд сӕ хъуыдытӕ чингуытыл ӕмӕ дзаумӕттыл нӕ уыдысты. Ныр скъолайы каникулты рӕстӕг кӕронмӕ куы рхӕццӕ, уӕд ныййарджытӕ мӕты бацыдысты. Сывӕллӕттӕн ахуырмӕ цӕуыны фадат нӕй. Нӕ сын баззад чиныг, нӕ тетрад, нӕ хуымӕтӕг уӕлӕдарӕс. Молдон асыгъдысты, сразы хъуыссӕнӕй шифонерӕй дзаума дӕр сын афтӕ ма зӕртӕ. Басыгъди сын дзы сӕ скъолайы чингуытӕ дӕр ныххуылыдз сты. Алдонмӕ ма уыдтӕн сӕ чингуытӕ. Мӕхи дзаумӕттӕ дӕр афтӕ ницуал не хсӕн тедтӕй дӕр. Уӕлдай хъыг адӕмӕн уый у, ӕмӕ дыууӕ бинонтӕ ӕнӕуый дӕр царды фаг зындзинад баййӕфтой. Ардасенты Тамерланы кӕстӕр лӕппу Давидмӕ дохтыртӕ сбӕрӕг кодтой ӕвзӕр рӕсыд низ. Астаздзыд лӕппу фидарӕй лӕууы низы ныхмӕ, фӕлӕ йӕ дзӕбӕх кӕнынӕн ныййарджытӕн афӕдз цалдӕр хатты хъӕуы сывӕллоны Мӕскуымӕ ласын. Зитӕйы файнуст иннӕ йӕ хӕстӕджы тыхст хорз ӕмбары. Йӕ фырт Азӕмӕтӕн дӕр йе нӕниздзинад хъыгдӕрд ӕййафы. Тагъд рӕстӕг сылгоймаг лӕппуимӕ хъуамӕ ацӕуой Мӕскуымӕ. Цы фос сӕм уыд, уый фӕндаггагӕн ауӕй кодтой, фӕлӕ арт нӕ кӕсы адӕмы зындзинӕдтӕм. Уыцы бон фӕндаггагӕн ӕвӕрд ӕхца дӕр басыгъдысты. Йе ризӕры та нӕхи хъӕуы ӕрӕмбырд стӕм. Ис нӕм ныхасы уӕнгтӕ. Ме уыдон дӕр бауынаффӕ кодтой, афтӕ истӕмӕ сӕм фӕкӕсӕм, зӕгъгӕ. Хъӕу ныддих кодтам цалдӕр дихы. Алы сыхы дӕр сывӕрдтам мӕнӕ ахӕм лӕгтӕ. Емӕ уыдон дӕр алы хӕдзармӕ дӕр бадзурдзысты. Мӕ кӕмӕн йӕ бон цы у, уымӕй хцайы фӕрӕзӕй фӕкӕсут, зӕгъгӕ. Ардасенты бинонтӕ ахӕм ӕвирхъау хабар бахаудзысты, уый ӕнхъӕл никуы уыдысты. Зӕрдӕхӕлар ӕмӕ цингӕнӕг адӕм абон сты не ххуысхъуаг. Арты амӕттаг баисты сӕ хӕдзӕрттӕ ӕд дзаумӕттӕ. Бузныг уыдзысты хуымӕтӕг ӕххуысӕн дӕр. Дзаума уа, ахуыры гӕрзтӕ ӕви фӕлмӕн ныхас, ахӕм уӕззау уавӕры адӕймаг цыфӕнды ӕххуысыл дӕр бацин кӕны. Дарддӕр уын дӕттӕм Ардасентӕм цы номыртӕ ис бадзурӕн, уыдон. Зӕрдиаг бузныг уыдзыстӕм уе ххуысӕй. Цӕйут, ӕмӕ та радон хатт равдисӕм Иры цӕрджыты хӕлардзинад ӕмӕ ӕфсымӕрон тых. Къуымӕллӕгкаты Фатимӕ, Гаглойты Сергей, Ирыстоны хабӕрттӕ.